ปองครูไทยรับปัญญาลองจังท่าได้เมียนประเพณกุ้งในขังช่วยใจยงกันอันนี้รวมจมูกพระเทระนุเทระครูปองได้เมียนประวัติเมียนสดับในโซสมเลงประทอติสนาธรรมเพียมส่งจำรังโพอัญญาโทได้ได้มนตรีริชกาเนบุกเนกาสำดักตรงไอยอดอมเนอองยาลูกจุมเตียวลูกลูกใสเนเนียงกัญญาประชีพุทธบริษัทจูนรวมชีตรวมศาสนาถึงอ๋อได้เจเนสโรลัญรอบอันในวิสัยเปรียพุทธศาสนาในเรตรัยกามิยมประกาศรณธรรมเพียบเตียงปีปองบ้านอกกาดำใบอารัตนีนุปโทติสนาโยกเมาประกาศสมัยบนไอ้โยมโปรแกรมมินโปรแกรมเอปอบนก็ประคุณมารวยทั้งไงไอ้ธรรมะชมูดงจันดีในเย็นโยมเนี่ยไอ้สกอลคลาไอ้ออสกอลเลยไอ้ปอลือแต่สมเลยปอสกอลชมูให้อาตายเคยประเพณีเหรอจ๊อประกันมาจ้าลองจังทางไม่ได้หลอกเคยเนี่ยดาราหลบไว้ไม่เคยไหมให้ประเพณีสะอาดอ้อนน้องจังไปโยมได้ไอ้บุ๊คนั่งไอ้ลองจังทางโบไปกรรมวิธีบนกรมรบครัวมารวยทั้งไงอุตึกสอลตอดลูกครูเจวไอก็สลับไปจนประมาณโยมจัดใบชื่อปอมูลละให้ไอ้บานจะกอดสลับเมาปีกอดดักชอลปูนังเปียเลงซอยไอเนี่ยปนังบนนังเมียนโลกจังเบื่อนังเพียโอโลกใหญ่ออกเจนเตียนปอเนี่ยประดามบนเมียนโลกจางเวือนนังเพรียโปร่งตึงบดโลกเจวตัวละนังเพรียโปร่งตึงบดไอ้ไงนี่ประรบทวีละนึกไงองค์เกียตีดอกปมบุ้ยไทยแมกกะราชนามปีปอนดอกปมใบตามเปิดเกดาปุตตะสักการะมนนะโยมปุตตะสักการะไงดอกปรามโรยไอ้ไมโครโยมไม่โยมจังมีนักเมกโรคสายสรุลไงดอกปรามโรยระโนยไทยบอกชนามโรกานุปสะปุตตะสักราชปีปอนปรามโรยหกสมวยไอกรรมวิธีบนนี้ปปรตุนักทางที่บนนี้ประพฤติในภูมิสไรคาสไรกันขังกาคมตุเมียขังกาสรกปฏิเมียไทยกมปอดไอ้ไม่อยากทำมาชีหัวตลอดตอนฮ้อนเออเปอแต่ตอนเรากระปงตรายใบเตยกระปงตรายมวยใบเตยตอนฮ้อนมวยต่อสู้แก่ท่าผู้เฮยอาธรรมะสมานตะกะไลนึงตะปฏิเมียไอ้ญาติโยมปฏิเมียสอกสบายตะงอคณีเตะโยมปอให้โยมสอกมันเมียลังปนนาปนนี่นึงมาจากดังบอนนั่นเนาะปอประกันมาจากลองจันทาประกาศสมใดปทอติสนาสมคันติญาติโยมพองนาตินนะสมประเกณฑ์ปอนึงจำรังปออิตาวปะรังธรรมเทศนังเตสสังเมติเตยมปีบอดนมัสการจมพุกุลพระรัตนตรัยมอบดอยสังเขตสังขายใบพลัยมอบปนเนตมรำตรมนังองคยมประกาศรณธรรมเพียบนังปานอกาดำใบอรัตนีนุปโทโยมมอบประกาศสมใดกรรมวิธีบอดมารวยทั้งไง
ឧទ្ទិសទៅដល់ញោមលោកគ្រូចៅអាយបច្ចុប្បន្ន70ឆ្នាំជាងនឹងដែលគាត់បានទទួលមរណភាពព្រោះជីវិតរបស់យើងទាំងឡាយដែលបានកើតអត្តភាពនៅក្នុងលោកនេះអចេតកាឡាតរយន្តិវយោគុណោពេលវេលាទាំងឡាយចេះតែកន្លងរំលងផុតទៅរាត្រីទាំងឡាយចេះតែរំលងផុតទៅបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងចំនួននៃវ័យរបស់សត្វទាំងឡាយចេះតែលះទៅជាលំដាប់ពីបឋមវ័យចូលដល់មជ្ឈមវ័យវ័យកដាលពីមជ្ឈមវ័យចូលទៅដល់បច្ឆមវ័យគឺវ័យចុងក្រោយអាយុមួយឆ្នាំទៅដល់25ឆ្នាំឯនឹងយើងកំណត់35 33ហ្នឹងគឺបឋមវ័យវ័យដែលយើងត្រូវតែខំនាំគ្នាសាងសន្សំនៅសេចក្តីល្អមិនថាវ័យណាក៏ដូចជាវ័យណាទេបឋមវ័យបឋមវ័យមជ្ឈិមវ័យកដាលសាបេមច្ចុបរាយណាកើតឡើងមកហើយមិនអាចជាផុតកិច្ចឲ្យរួចអំពីកណ្ដាប់ដៃនៃមច្ចុរាជពោលគឺសេចក្តីស្លាប់នេះទៅបានទេញាតិញោមលើសោដូចចម្រៀងចាក់នៅណាឯបងលើសោដូចញោមណាចាក់ចម្រៀងហ៎អញ្ចឹងពុទ្ធបរិស័ទធំធ្វើបុណ្យថ្ងៃនេះគឺយើងជ្រះថ្លានៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាពិចារណារាល់ដំណើរជីវិតរបស់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់មិនដឹងថាកើតឡើងស្លាប់ទៅនៅពេលណាអធុវង្សមរណង្គជីវិតរបស់យើងវាអត់ទៀងអត់តន់អត់ឋិតអត់ថេរជីវិតប្រៀបឧបមាដូចជាភាជនៈភាជនៈដីដែលស្មូនឆ្នាំងធ្វើតូចធំចំទើឆ្អិនក្តីឆៅក្តីរមែងត្រូវបែកបំណែកជាដីคลายជាអណ្ដីនៅទីបំផុតនោះយ៉ាងណាមិញជីវិតសត្វលោកឈឺឬអត់រោគវាយកតក់ស្លុតរមែងត្រូវស្លាប់ចោលកាយកប់ដុតនៅទីបំផុតក៏ដូចនោះដែរធៀបពិតយ៉ាងនេះរីកិតយ៉ាងណាគួររោគធោអាឬគួរកុំក្បែរអ្នកមានក៏ស្លាប់ក្រក៏ស្លាប់ដែរកម្មករថៅកែស្លាប់តែទាំងអស់អញ្ចឹងកម្មករអ្នកមានអ្នកក្រកំឡោះក្រមុំក្មេងចាស់ដែលកើតមកនៅក្នុងលោកនេះសាបេមច្ចុបរាយណាមិនអាចជាផុតទេមិនអាចជាផុតទេអញ្ចឹងត្រូវនាំគ្នាសាងសន្សំនៅសេចក្តីល្អមើលប្រមាណថ្ងៃមុនញាតិញោមលោកនៅខេត្តព្រៃវែងទៅបិណ្ឌបាតញាតិញោមស្ដាប់ឮទេញោមញាតិញោមឮតែអាត្មាម្នាក់ឯងទេលោកនៅខេត្តព្រៃវែងប្រហែលថ្ងៃមុនទៅបិណ្ឌបាតក្មេងញោមមើលចិត្តកលោះហើយលោកទៅបិណ្ឌបាតក៏បីដេញវត្តលោកសកូតស្លាប់បាត់ញាតិញោមឮហ៎នៅខេត្តព្រៃវែងលោកសាមណេរតូចប្រអងទៅបិណ្ឌបាតក៏បីដេញវត្តញាតិញោមក៏បីដេញវត្តសកូតបាត់ទៅកបីកបីវាទៅតែកើតកូនអាត្មាធ្លាប់កបីដេញវត្តដែរញោមទៅបិណ្ឌបាតនៅតូចតូចកាលហ្នឹងនៅបាត់ដបងហើយលោកមកអងនោះអាលោកមកអងនោះប៉ັງពីជើងញាតិញោមញាតិញោមលោកប៉ັງពីជើងដល់តែកបីដេញវត្តរត់លឿនជាងអាអត់ប៉ັງពីទៀតប៉ັງពីជើងកបីដេញវត្តរត់លឿនជាងអាត្មាទៀតដើរប៉ាំងពីដើរប៉ាំងពីទៅបិណ្ឌបាតកបីដេញវត្តហើយប្រគុនម្ចាស់ឡុងចន្ទថាបើកបីដេញវត្តដេញមិនដឹងរត់មិនឯណោះញោមពុកមុខនេះផងរត់លឿនហ្មងឯញោមពីណាបានញោមណាបានធ្វើកូនប្រសាសំណាងអើយឆាន់ក៏តិចណាសំដីក៏វោហាបានកវីវោហាញោមណាបានធ្វើកូនប្រសាបើសឹកទៅហ៎ងាយខែខែមិនញោមបើសឹកទៅមិនខ្វះទេញាតិញោមស្រឡាញ់ពេញចិត្តណាស់ប្រគល់ម្ចាស់ចាំថាបវរណាលៃលោកយ៉ាងណាបួសឲ្យរហូតសំដែងព្រះធម៌ទេសនា
ao nhiệt nhôm sanh na phật tổ bồ đề sát tăng lái sông anh nam mô tịnh bu hội chặt bật chặt bền tham chế lập bồ tham bồ lập bay khmoi to tầm rây thơ mình trư đào tự tam đồng rây ảo ba tổ bồ pre sa ma sam phật đầm bay bom ra đón pre phật tử sát sanh sông đại phật thọ tê sanh atma lư tật tê mui lố atma pin chân mỏng tê mui bồ côn bạch cha chăn tha châu chất tê mui lố tụ bay từ sọc sai chả ca chôn nọ bót trong cạn mọt nhục tần á có châu chất đai áo từ lư tê mui bồ côn bạch cha chăn tha bồ nâng hay khai pi nâng lông thì muôn tâm đi châu là atma và mán tiên mà khai chế ngài tiền á mà phay buôn ngày khai phi dân nâng đi muôn tơ bật tê hình đìa mà phải buồn ngày tích bây giờ tơ khơi con đìa sật cháu cái nào bắt đìa cho móc xuôi xuôi chứ xa xa đó nè nâu bật tê hình đìa nâng lột tơ lê hình đìa tơ thoa hình cung cả lãnh phổ ông bật sâu trạc đơn bật rệ nập biên hay đi muôn tơ kê đi muôn lột tê cháu nó nhồm khai phi nâng đi muôn hợp ba nê nị môn hot ban ấy khnhom kana chap arom rương samnu muoy dael alavakaya tul su chompu pre sama samput alavakaya nang si manuh chraen na nyet nyom si manuh chraen tam pavat rương robos hatha alavaka obaso alavakaya nang si manuh chraen na neak na ko khlaich neak na ko nyenyet bởi bốt bóng dương tư vì miến rồi bó hạ lạ và cả dạ dương tư vì miến nhật nhớ không cái ná mấy bài mục tôi nói chân còn mơ mục ở thầm ế đấy mơ thầm mục bóng lòng chăn tha chứ nhật nhớ mơ ớt thơ nhà ngợt vĩnh anh chân hãy phì ông này ông na xa chiến xa tôi khí ní anh nhớ ê lột chật cây hình cróm á nhóm nè chật cây tu chật cây hình cróm chật cây chù huấn nâng mà giang mà nẹt tay nhóm bờ riêng là ngất nhiệt nhóm mơ một vật thơi à lạ và cả dễ nhiệt nhóm xa đam nát tiền á à lạ và cả dễ nâng xa hào nè bao bà bốt bọ sài xùm nu ọt chênh tế dạ nâng nâng sống lắp của bột cháu nâng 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 chắp chương của bột bóc từ trai mà kháng ngộ bao của bột bỏ sài sống nua rồi bỏ hạ lạ và cả dạ ọt chênh vì bố dạ nâng chênh vì ở bột xua xa mà nạ xua của bột ọt toàn trẻ thla cho ngôi bỏ ông nở lời tê nẹ ná ta ọt toàn trẻ thla ọt bình chật tái bà xa đắp vật hòa tứ trẻ thla rồi mình bình chật à lạ và cả dạ tu xua thở bộ phất bộ ông đô châm ra ấn tớ bộ cô ruột nâu rộ biếp ná chìa ca ruột nâu đô bà xà ơ nhật nhôm xa đạp bòi bán nó tiền ớt bốt tổ bò rì xanh nâu sơ rộp bật tiên mía khai cầm bốt chì vất ở rộ bò chương đầy ruột nâu sọc ngay tớ dương ruột nâu dàng ná đầm bây ao chì vất là ô bà xà ơ đầm bây ao chì vất đô phô rộ phóng tớ chì vất ở ruột nâu dàng ná bộ phất bộ ông trung chá la ơi tô tâu nâng là lạc vẹt cả dịa thả nay là lạc vẹt cả dịa bốc cuốn đầy ruột nâu bà có cả đôi prách nhà cứ chìa ca ruột nâu đô bà xa ơ nhật nhóm tha mở bốc cuốn ruột nâu thế mình tha thằng ngọt hả nế bốc cuốn ruột nâu bà có đôi bánh nhà chìa ca ruột nâu đô bà xa ơ ạc nằm mô tình đi hãy lấy nhóm cả ná sâu mà rất tình yêu bà con mà cha lòng chẳng thà nì muôn chô ruông bà ca sông đáy bà phút ở đây ca đài bà ông trung cháu lời tốt tư nâng sông nua rồi bà hạ lạc bà ca chế đài bàn tu xua thà bà phút bà ông đô chồng ra ơn ta mà nút xa lốt tàng lai ruông nâu dàng ná cứ chìa ca ruông nâu đô bà xà bà phút nây dương bà ông gọt trung cháu lời thà nái ạ lạc bà ca chế nẹ đời ruột nâu chìa nẹ miên prách nha chìa nẹ miên bánh nha cư chìa ca ruột nâu đô bà xà số mà rất tình yêu bà con mẹ cha này muôn cài khai rôm kia sạch đấy bồn dài bồn dô lạc tình ấy
ព្រះពុទ្ធអតីកាសំដែងនៅប្រធរទេសនាចៃជូនទៅដល់លោកយាយលោកតានៅស្រុកបន្ទាយមាសខេត្តកំពតសូមអរិទ្ធនីនិមន្តអនុមោទនាខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំ ឧទ្ទិសដល់ចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងហើយសូមនមស្ការព្រះមីក្រូនឹងបងអង្គតិចទៅ សូមនមស្ការព្រះមហាមេត្តាបាឡោឌុងចន្ទីដែលមានព្រះវត្តមាននៅទីនេះហើយសូមនមស្ការចំពោះព្រះដេចគុណជាម្ចាស់គ្រប់អង្គដែលមានព្រះវត្តមានគង់ក្នុងរោងបញ្ញកម្មនាពេលយប់នេះហើយសូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់គ្នា ដែលបានអញ្ជើញចូលរួមស្ដាប់ពធទេសនាទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសដែលតាមដានទស្សនាមានអ្នកក្រៅប្រទេសនៅអូស្ត្រាលីអីហ្នឹងតាមមើលរាល់ថ្ងៃបើមួយថ្ងៃទេ3ម៉ោងមើលតែ3ម៉ោងណៃណាអត់ឃើញខលពីអូស្ត្រាលីមកសួរលោកគ្រូថ្ងៃនេះទេម៉ោងប៉ុន្មានខ្លះស្រុកខ្មែរ ក៏តាមដានមើលតាមភេកអាត្មាសំដែងមានអ្នកមើលច្រើនឯដល់នៅក្នុងស្រុកខ្មែរនេះក៏គេតាមដានមន់ច្រើនដូចខែ2ក៏មកទៅឥណ្ឌាហុកសិបបំជាងក៏នៅខែ2ហ្នឹងហុកជាងញោមបុណ្យអូឥឡូវនេះចាប់ពី ចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅដល់ថ្ងៃឡើងយន្តហោះហ្នឹងអត់មានថ្ងៃទំនេសុទ្ធឡើងថ្ងៃទី10ខែ2មកវិញថ្ងៃទី5ខែ3គេមិនរាល់ថ្ងៃមិនថ្ងៃទី3ថ្ងៃទី3នេះមិនចាំថ្ងៃឯងទៅទៀតឯខ្វះថ្ងៃមិនឆ្ងល់ដែរឯដុំចាននេះគេមិនសូវមិនទេខ្ញុំពុំមុខគ្មានណយទៀត ចូលចិត្តទេវិលងចន្ទថាដល់លងចន្ទថាមិនសូវចូលចិត្តទេវិលងចន្ទនេះទេញោមព្រោះលោកមនុស្សកំដិតមិនសូវល្អសោះនិយាយបន្តិចបន្តិចហើយឲ្យឯងទេដល់អីវ៉ាន់ប្រហែលតែគ្នាមនុស្សកំដិតអន់ហ្មងដូចយ៉ាងនេះបន្តថាអញ្ចឹងបញ្ចិត្តតលីណាញោមចិត្តតលីមហាតលីបានស្អីដែរគិតអាត្មាទេអត់ហ្នឹងតលីពេកតលីតែខ្លួនឯងញោម ไอ้ថ្ងៃនេះដោយជិះមីក្រូចេះតឡងអញ្ចឹងញោមសរេកុំអោយវាស្រែកទេណាហឹមនឹងចេះមានអូបលរអីគ្រាន់ចំនួនបើអត់ទៀតងាប់បដ້ອຍញោមប៉ុណ្ណឹងទៅបានណាអញ្ចឹងបានថាទេសនាហ្នឹងមិនមែនចេះទេទៅដឹងល្អដឹងឲ្យព្រោះអត់ទេបច្ចេកទេសរៀបចំមិនកើតទេមិនកើតទៅមក និយាយខ្លីចេះមកទៅញោមខ្លះគាត់ចំណាំថាអីទេបនគេងឯមុននោះព្រោះអើយព្រោះយាយតាសបាយដល់ទេបនកណាសោះក៏ក្រោះអាណាមានកម្លាំងបើមិនក្រោលុយចង់ថ្នោតនោះអីឯងស្រែកស្រែកងាប់លោកទៅយ៉ាងនិយាយចេញមកតំណប់តំណប់មានហ្នឹងស្អីស្អប់ទៀតអាចឹងចឹងអីហ្នឹងណាប្រាប់យកបនចឹងអាអាត្មាមត់អាក្រក់មិនដូចដុងចាន់នេះឡំឡំផ្អែមផ្អែមឡំឡំនេះអាត្មាមិនចេះទេ บ่เอาโยบ่มาเอาเปิ่มโยหังใส่ก็ได้แม่นนี่ปราบโยตะบ่นเด้อให้บ้านมาจูบญาติโยมเนี่ยสรายกันเนี่ยสรายกันมีโยมคลาสก็เคยโยมคลาสก็บ่เคยเกบ่เกณฑ์กะนาโยชันนักเคลียนน่ะบ่เกก็โยได้อังนี่ให้โยมจ๊ะบ่นมันบ่เกณฑ์ตั้งปีบ่เกณฑ์ตาอาตมาให้ ហើយភ្លើងអីហ្នឹងត្រូវសេរីកន្លែងនេះមួយភ្លើងដើម្បីឡាយវីដេអូទៅវាឃើញលោកស្អាតបន្តិចឯញោមចែនិយាយលោកសួរមិនទៅញើមអាត្មាឲ្យលឹងចាន់ថាមួយណាស្អាតជាងមុខនេះមកទូមួយឡុងយ៉ាន់ថា
nó ngu tận đằng bằng ngày bằng màn đó ngà thầm áp buôn ngày ngày này hết mình toàn ngu tới nhung ọt của họ đó vô vừa là nghe vậy lúc tầm mốc xót tầm ớt ngu tới buôn ngày ngày này hết thì nó sẽ bắt ở ngọt đông chăn đi mà nó ớt ngu tới mến dây thoáng ớt lẽ đó bao tay giúp phô ế chù tàu mày rúi sẽ phô cái con chồng bao sẽ đạt tới cái ổn hôn tàu mình rùi thế vậy vậy đôi khăn ông ọc ca phê lý bàn chụp cho môi lộn mà cha ngày nay dục riêng trơn tế chi tùm lóp mong bà nét đòi vọt bạc ở hơi nhu bà nà bài kháng gặp bột dưới nâng ni môn bón cho nên thì dục dục rồi dục chân tới nhiệt nhôm bàn mù lạc nê à thầm á cất thát tê dục bà chân viêm sâu sâu lê nà mùi việc lâu cho ngài mùi tiết dục bà chân bà kê vích sạch lùi sạch vô tâu của dương ọt đăng đà vì bà bà chân này nhóm ấy chôn bọn nó dù lấy chôn bà lòng thì phóng đã phì mơn bê là thằng ấy đòi dục mơm khởi đã tập ram quán bà mà sao bông đôi khả nế vì bà chân chân mình thà hình xa lát tích ở đó hình thằng ngày tớ nhiều máu dân đông ở hòa liền mà nẹ na chôn tịch với chở nó dân khơi nó ngọt chàng đó là bọn quạt vĩnh đã côn đã trao tốc cao vua màu mong xoan sật đời dùng chấn ở tam tùm niêm tùm loa bài phèn nị cung chuôn ở bọt sọc tê ấy đòi bê lý côn trao từng ọt khăn niêm miên bà xa tô mà nô sinh chê tần ai chê đẹp la rồi lưng khơi nị cun miệt đá bây đá bàn lẹ bong trọp xâm bạch lôi cạ thôn thiên đầm bây thơ bân của xó là tự vì chun chùm buộc bọc bà cà rấy để bán lẹ lộn nít tò càn lộn khẳng mục nhiệt nhốm còn để chân bà đâm nhà nhiệt nhôm tiếng lai con trao đầy là o đôi chân này mong bi mai âu là o mai âu là o ban con là o sụp phía sắt bịa mùi đầy chuồn chết ở rộng bò rập tê kì nì dây kì tha con đầy khôi mọc bì mai hay âu nâng mọc bì mai âu nâng ban con khôi nè bà mai âu là ó bà mai âu nâng là ó đắc nam là ó côn ọt khôi bà nà mai âu nâng tầm rơ côn phê chỉ bị xe nẹ đầy côn tích nâng nẹ đầy côn tích nâng bị thân nôm côn nụ thân nôm tầm rơ côn côn chọn bàn ấy có bàn nâng tự chọn bàn ấy có bàn nâng tự tam tài chất côn chọn luôn xe rây ấy đào lên giúp lúc ấy mai xe đây mai tháng ngọ mình xì bài tìa tù rồi sắp à tầm nơi mình bán ngọ mình tàu riêng đó là con bị tích chân tớ mai âu sở lành con thân nòm tam con chân bàn ấy bàn năng bàn ấy bàn năng tớ ơi con đang thư lê nè đó là bê lô con nâng viết tùm rơ viết thuê anh chê mùi anh cho mùi mai âu nấm mà kì bán á con ở lâu mình đôi con dùm non là thơm ma đấy con nhầm non là tham ái chế cất mai âu cất men tên nhận nhộng đang bị khmer mau đó là phần đấy mình đang bầm phai mai âu thì na tôi ao bằng lui để sa đào quay ghê tôi lui cái plan cái mình đây chẳng bị đăng cái đây mau chế cất bị cha rồi na chẳng bàn đông chân đi thân nhận na bàn thơ long chân tha thơ con và xa sầm nàng mê nâng ấy mình nó on thì na nhộng gồm nước cái chế cất xong đây cái bèo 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 chặt cái đôi thơ mò nế con xong khăn con chê kết nế con mình chê kết nế chẳng bàn sọc dương ở lâu ở thơ mà hiền thà mai ấu bà con thơ ỏi thay thơ nô bất chì thay thơ nô tại bà con thơ ỏi thao bất chì thao hả lâu nó lơ con bình đề nhận nhau tùm bèng xa nông rửa xây con bọc xây xa nông ở bụng mặt đài tùm bén đầm bay ôi việt snong à xây bán tuôn tay tập bén đọc cả đào cung mà xây bờ đọc ai cung mà xây kỳ lui cặp vô tàu ngầu chú tàu thơ chỉ slo bà hờ tập bén rứa còn mòn có cái rứa có kỳ lui cọ vô tàu à mấy ban kỳ lui chỉ có bán đòi sao việc đọc ai cung mà xây bờ sân chỉ việc đọc cả đào cung mà xây bà hai chỉ không miên là na tư trục trái bầm tùm rộm nâng vô bàn của vệ tình liên này giang nam mình con trao đây là ổ tôi tại con trao nâng ấy nâu nông đầm bồn tuôn miền bình bà đào ở phục mặt đài này dây ấy ở sắp
prap ay ay ta pi đam mai âu sa đây bà đau côn côn sa đắp bà mai âu vay ở hiện to thiết bọt chương ơi mai âu vay nữa nè à lâu ní ở thế này dây đạo về mà mặt phí về lọ mà vĩnh lời mà vĩnh đư mà vĩnh đòn mà vĩnh xàm xài sập mặt anh chắc này dây chanh không bấy như họt ở chân bàn thật chà lâu mai âu ở lâu cứ chanh priếp côn đạch mặt ở lâu này cả bị đau mai âu này dây ấy côn ngặt chứ à lâu mai này dây mà mặt phí côn đặt mà vĩnh mai âu ngặt chứ điếp khinh khóc này chân anh nhật nhôm nẹ xài cằn ở đấy chân bàn phát đâm dây dây chà chà mai mai ấy nâng bất đâm thơ bất côn kê này dây xây trâu bọt chương sạch đạp kê thâu chạp bì ngay nâng tâu bà giặt kê mân tổ tù sạch dương chì ma hê ớ bà giặt kê lại nâng tịch chẳng bàn thơ ma chẳng bà đai bà đăng côn tương lai nâng ôi chê kết bì chạ rà na quên chẳng ai anh tích bàn bàn kết khá lây mân bàn nâng trâu ôi tùm lai mai âu chì thông ây mai âu chẳng đáy côn cũng khó mà côn bà lật bàn thiết á mà à nà cao bình châm à nà một cao sở ấy cháu là bà đáy tức ôi trái xì lên tục ôi ngọp xảy à côn chân chân côn chân ráy à nâng bà nâu khôn ông sở hệ tàu bà tế lô bà đam tha sở hệ tàu bà tế lô bà đam tha mình ôi bỏ rõ sở trái bằng cao côn nà đài cao màu hay nôm ôi mày âu khô ma kê phóng nôm ôi mày âu thao tiệp phóng mình ôi bỏ rõ sở trái bằng cao à côn thôn đang ngồi sọ mình ôi bà cao đi ta bậc côn đi long chan tháp bậc cao mà phê cho bậc côn che hết nhau cái đội đông chan đi tập phi ấy vẫn ban ấy vừa mình đừng cao thế nhau ban ấy nhanh lên tại ai nhau hôn đấy nơi chụp cây nơi bậc co mến nhau người nhé ấy mà tu người long chan tháp mạch bán buộc đọc cho nam chiên nâu à hàm pel hà và bùi hà và bùi hàm pel mến nó vẫn á nếu vừa phỏng ở lối tôi bay bạch đi còn ở lối đó chân mê nế dây ta phút bò rơi sát phùm sài căn mục là ngất chân nâng có ra nè bà đam phá nhờ dân ấy bà sân chi tập bèng nâng mình ai xanong rồi xây bán cứ tập bèng đau ẹp cùng mà xây bà này thật côn đơ mình ai xanong mai âu bán đòi xa côn nâng ái viêm mình đắp biệt phim bà đau mai âu mai phải hạt ta công tổ cao về nâu hưởng tư mai ta tổ bôn côn ban sốc về tổ trường vinh đư nâng nế với chả nó đư chứ nè chẳng ban ta sắm mai ở lâu của bạn thằng tha côn dương và bạn nè chả bị đám côn sấy bậc các ba mình toàn đo cái tê lấy ta trong đành bàn pa ở lâu này ngày bon sang xa sang sơ ấy tập ca mà tôn tam messenger ấy nâng tam chat facebook ấy tàu hoa nâng à kia tôi riêng ông bây giờ riêng buồn cho nam ba là pi cho nam bây ta côn buồn khai ba đó hơi anh ấy riêng sọc riêng cục nhổm nên về bộ bạn này ngày mai ông đăng vô một tờ hai tờ bảy này chẳng bàn thằng đi còn để bắt đam nhà côn chào từng lại ở chế kết những bắt đam này nó cào cào cái những cuộc bên này mưa cho ra nhiệt nhóm ấy lâu nít ba nhà hà cam đã luôn mà chặt đông chân đi ban đầm đằng xùa tam bất ba nhà hà đi miền đồ không ở lạ và cả sâu ở lạ và cả dễ nắng đôi bề mà hà đông chân đi lâu vì sai chân này dễ nắng khắng rụp băng rừng rụp dễ nắng tam bất tranh bề mình ban bởi vì môn tổ công lưu bà lăng nâng dạ nâng khăn vô bà lăng dạ nâng khmer à nà hên cúi đi dạ nâng khăn á mình thò mà đà đi nhiệt nhộn hãy bà anh dây bì bà đạp tròn sọ dạ nâng bà đạp tròn sọ dạ nâng nè tù xa vốn nâng bà sân chỉ trao tổ khăn ông tức riêng sở mốt ở hà linh trao tổ lưu mấy giờ rèn phliêng ở hà đập bì cho nằm bà đổ lưu phan đây chạy khắc tích tầng ọ đó bê kì khăn bà thầm anh dây cắt còn nó kì chào tao bà thấu à vụt kê nắng đôi à cà nát chú chương bà ấy thơm ở đây ná nhật nhu mình thơm ở đây thế dạ nó khó lắng ná nế đăng tập bà mò cung lưu bà lăng ai nó khăn nó khăn bên tên xe na bà rắp tập khăn nhò đai nhò chương rồi mơ nó khơi nè tao bà miên xa mà nạ nó ngoài nà này ấy tu xa vốn nó lăng ọt cha mình thế nhìn nhóm ọt cha thằng ta bỏ chôn rồi mất ở rình tức ọt linh mong bỏ tổ lơ mấy giờ răng liên đọc bì cho nam bỏ lơ phai đây chè lô của thiết thằng mũ đó là phê cục tổ bè xa ma sang phút xa ma nâng nạp chung trường đời chẳng dạ nâng chanh cổ bì thi thằng ọt nâu đợt phư bè mạnh bách ban lơ ba nhà hà cam bùn chùm nôi xua đòi bè
ai bà sân chỉ bẹt sợi rút ở đây bà bẹt sợi mà rút chặt chương bẹt cả quen tao còn đắp chặt cả vá luôn bà này tha bà bịa sầm mang về nghe sẽ đắp chặt chương bị khmai bọc đó làm rít cúp khăn chân vậy nè mình thò mà ta sân à chặt chương hay cúp hộp hai tay á khăn chân nó nhiệt nhung miền ấy đò su bẹt sầm mang sam put ấy nấu khăn ông ả lạ và cả sốt ban mình chẹt tha dạ năng che sầm nu năng pì mai pì âu sầm nu năng che tang sầm nu che tang chầm lai tai cọp chun dạ năng bật phơi chầm lai tao đâu là sầm nu năng ai su pre năng ai bà san chỉ pre chlai mấy mấy còn dạ năng đăng nó bộ bị che thằng su mình che chlai nè chlai phơi o li vậy nữa được đông nhà đi vẫn che su nữa mình che chlai nó nhớ được một cái chân chân một đôi nhà ta chân một đôi hình nhớ mình thầm đá đấy mình được niềng na bán thật là sạch cám hay nhiều quá đừng đi chẳng bán tha chẳng ai dùng nói chui chập tay phải lâu nhanh tha bấm mặt cay là được buồn người vẫn nhiều vẫn ở đây hay nhiều là ngày nổi chui chật á buổi lâu nhanh tha nó chui chật á là ngày chui chật mà má nhiệt nhiều chẳng dễ là ngày muốn chui chật với linh dù ở miền cực ấy anh tê tê đâu mà say cay quá nhìn nhúc chui chặt ha lòng chân tha chui chặt ha nên người em chẳng dễ đấy bên ở cực luôn ai nhưng lời khỏi ở chết cực phong còn mà là biếp nè đăng bản đăng hưởng đăng nè cái này dễ tờ lẹ rồi lên nước cũng đất cũng cao hết bao dễ tờ nàng à chân dạ năng su tăng pi sật thay theo vật tăng của đây sạ sạ xê thăng thông mô sở chân nào sợ của ma và ha tệ su là hốt đó hốt đó là cả thang chi vi chi vi tạm mà hụ xê thang ấy nè cả thang sợ chi vi nó là nhật nhau su tha bậc cô lô ruột nâu bà cọp đòi ở vây tớp nhạc prai hao bậc cô lô tha ruột nâu đô bà xa bầm phốt bàn bà đà miên bà phía và ông xâm đành tha bà nhá chi vi tạm mà hụ xê thang nẹp phải chẳng lại hào bộ quốc đại rù nâu bà cọp đòi bánh nhá thay chỉ nẹ rù nâu đó bà xa bầm phật chẳng chẳng phải chạy cả lại nâng à chẳng miền lùi miền cả nâng rù mân bà xa thế chẳng miền lan miền bà tiền thơ mò miền đồ la nâng rù mân bà xa thế chẳng ờ nẹ cro nó bàn rù bà xa mến khăn ông sẽ cất đây ní lô gọt bà chạy thả mân thà nẹ cro mân thà nẹ miền thì nẹ cro cả đói bờ kê ruột nâu bà cọp đòi bà nhá anh đang ruột nâu bà xa ơi nẹ miên cả đói miên bà tẹt thơ mò cả đói miên lùi miên lan miên bì la chan cả lai cả đói tại bà ọt miên bà nhá anh đang ruột nâu on bầm phật ruột nâu on hay thao tiếp bầm phật chẳng bà nhá xâm khăn tôi là mềm tên xông bây tế bà xa mà xa mốt có bà ông xâm đáy nó tropi yang đau sầm khăn chiêng kê bà bà côl nà miên hơi bà côl năng bằng khó đạch hạt tuộc bây chì bà côl năng rùa mà bèl hô mà bèl có bằng khó đà tì mũi sật thịa tì bì bà nhà tropi năng bà miên khăn bà côl nà bà sầm mà sám bút bà ông sầm đành thăm bằng khó đề tại bà sân chì nẹ miên gà đói ạc miên thô bì năng khăn chất sẵn đán nâu tài là hà mặt đài đôi chỉ dương đời thả miền lùi miền lan miền bì la miền sọc cục bạc giang tay ọt miền bánh nhá chứ mùi thả ruột hậu bà xa rư có mân bà xa mân ai bà xa bàn thế bố bố cô nâng vì ọt miền ca chê đăng xó miền ca bà cha ra nà xó ọt xó bâm bạc cun tù ọt đăng cun mai ừ ọt đăng lọ ọc rõ cướp tập bà chong bàn ai khu miền bánh nhá trai rì bà cha ra nà bầm biên kì bầm biên anh sọc cục bạc giang là hỏi tao xông bây tả bong bôn anh có chong bàn mần cất bà cha ra nà thiệt miền nẹt khla tận đám đầy bong bồn anh thưa sài chọp khnề phư sài trăng phừng à bồn mình chọn ban bong chọn ban thưa sài cứ ta nẹt chọn ban đầy kê ngày nào có can chọp chi cái chọp cặp đầy đi can đài khan hay là bong thơ nu thơ mà ngay mà đòn mà ngay mà đòn đang là bong khmao luôn ấy con chưa cái mấy nói mà ngay mà đòn mà ngay mà đòn ba là cả là khai phật phật phụng một tô đầm bơ tắc bay mai ấy phụng một tô thượng đầm bơ tắc đó là ngày nếu có can chọp chị ngày nếu có can chọp chị mai bà nó đòn ngày là khác phật phụ một tuần bà bay mai à lâu ngọt tao lưu thật dù sọt thật tu đây nâu nâng chẳng dòi xòm một cái nế à nâng ai chẳng bàn đây vì miền xây à bì bay mai thế vì mình miền thế vì bà nó bà bà cam khuôn anh hay cái dục vì vô sọp khôn cho ra hơn khá nế nè nư chẳng á thích thăm chư đâu
ยู่สอบปราบตูได้ทั้งหมดนะกูโน่ทั้งหมดนะอามาจะไปไอ้เอาอยากได้ได้เอาโยนเอาเกวินเต้าเอาทั้งหมดนะน้องสไลน์จังนะกลมเล่งกลมไซนั่นเองจังบานท่ากลมจังบานมองไปพลือสไลน์ไอ้เถื่อเอาแบบตรังพลังเต้าเอาแบบถอดทุ่มทุ่มไปสมาร์คเนี่ยเต้าไอ้ยันเนี่ยไอ้เกย์มันจังบ้านไอ้ไอ้จังบ้านไงน้าก็เลิกพลือไงน้าก็เลิกพลืออ่ะพลือเลิกหายนั่งเลิกดาวคานซ่องเลิกก็หูเลิกจบเลิกหลังกาปีบ่อไอ้ดักบ่อเกย์กาปีบ่อเกย์ดักบ่อไอ้ตุ่ยอัดนอยเตียนหูเฮตมีนใส่อ่ะได้แบบฟันนั่งแบบผมทำเบียนคุยแต่จ่าทำมิ้งก็แบบเมียนได้โยมจังไอ้จำไปตะควอลใส่ผมทำเบียนอ่ะได้แล้วคุยแต่จ่าทำมิ้งก็โกนกับพญาตามวิ่งไอ้ปีใบโรยชายเลยนะไอ้ยาไอ้นี่ไอ้เกย์สังวาดไอ้สังวาดไอ้พลือสายคลาสเลอร์ไอ้เกบานดาต้องบานบอลบานกับซอลชิมโตก็เดินตะบอลที่สายบานพอลให้บานบอลบานกับซอลที่ไอ้นี่เลิกพลือสายดาตู้ใช่ไหมเกดามก็ต้องดาบลากระซังตรงนั้นที่มาหน้าดาวชวนเมียนอะธรรมะทลบตุ่ยโจรสมาวเลือกพลือน้ำชวนบลากระซังลิกกับนั่งตั้งปีพลือลังเต้าอ่ำดึกจังจังบานอ่ำงบกำหนดเตยเอาไอ้บันซอฟไอ้จังจังเมียนเมียนนอยเตียนซอฟดูไปโจรไปจังจังไอจังแม่นี่ยีแปนะจังแม่นี่ยีนี่นี่ปีเนี่ยบานเพลิงนี่มันจะชอบไหมแล้วใบลงยันทาเขานะยีนี่คอมพีเมนเต้ทำไมถ้าโจรมาตามในยีแปนั้งทั้งโจรตามนี่มั้งจะดับเพลิงลมอเออนะไอ้เชิญมุกยีนั่งอะไรนะสาธิตให้โยมยีสระการเนี่ยยีแปนี่ดังเราดำปูนาได้ยังไงวันนะโอ้ลมตุ่มปูงอีลมตุ่มปูงยังกระซองอ่อนนี่ดำกระซองสงเงาหนึ่งต่อให้ยัยจังยินโยนดำแหลกได้ตึงบังสเปียไอเต้คุยกับสรุปบูลสันตึงวัดสายการบ่ตามปตึงเราหนังจีหนังหน้าหลังในได้เนี่ยธรรมะติยึดจังงอนไปก่อนได้โจลตานะบอกเพลานั่งชีนุดอลกอร์ได้ยงหยุดเลยเต้ลำดาวนั่งเสาเฮียนมาได้ลำดงนั่งบุ๋มบอลยุบยุบสูบไปยมนุยเยิ้งเมียนาเกย์สไลน์ยังต้องเมียนเนี่ยสอบเมียนเนี่ยสไลน์ยังได้นะยงนั่งไงจังบานท่าบ้านนะก็เลยนั่งกับมนุยเยิ้งต้องเขาเนี่ยบ้านจังนะหยุดยงเมียนเนี่ยสอบเมียนเนี่ยสไลน์ท่าลงท่าประสาทเต้แต่ลงนั่งกับเมียนลงจากไหนเมียนโลกนั่งไอ้สอบเมียนโลกนั่งไอ้เฉียนนี่นั่งแต่เมียนจังปัญหาอัดควาเลยชีวิตสามัญทอมดาทอมดาเธอตลอดเวียมใจสาบโซนเลยเปือละอ้อเวียมใจบัดบ้องก่อนในยุ้ยชาบกุ้งเอาพอเลยเปือกระอ้อเวียอัดจมร้อนจังมั่งยุ่งจังบานเอาขนมเพลือบทัวกายอย่างนั้นเฉียนนี่นั่งเวียนนอมไอ้เมียนนึกเกี่ยวท่าอับอ่อนก็ติยุกีชั่วโมงโดยซาแต่เพียบจะนายชินีนี่นั่งวิอัดจำราอันบานเลยนั่งสมอ้อยบางจัดอ้อยถลีเงียบโยมถึงอักเนียไอ้กรมประกันบัตรประกันเนี่ยเธอทอมดาทอมดาจังเตอร์โดยทำไมไอ้ทอมมาดาตั้งปีดาวมาฮะอัดเจชมังอัดเจไวเยอร์ดักเองกี้เด้สามัญจังตึกมิ้งเมียนโฮปเองกี้ดั่งลีชามวยนั่งตึมปนักเกตเธออ้อยประกันเนี่ยโยมเมียนไซที่ต้องเสียลีเสียจะบ่อต้องจุ่นจุ่นใช่มาเปิลด้วยนี่เป็นสูรจังเลยโยมสนุกจำลองยันแทนนึงไอ้บนเมาเต้ที่เก็บเกณฑ์ขวัดมาหายรอบมาหน้าชันก็เลยเงี้ยจำเปิดจำตัวน่ะในขวัดนี่เสียเนี่ยโยชัดเลยอันน่ะกวาดตัวเกณฑ์ขวัดล้วนน่ะกวาดตัวมุกโดยขวัดจังเลยไอ้ดงจันนี่ก็เสียอ้อยปูธรรมาชันจีละบ่อชันปูละใบอ้อยปูโดยกูดเอาไอ้เอาไอ้ตัวอะไรงอปัดได้แล้วเอาไอ้นึงไอ้หยดโยมเห็นเอาไอ้ปูจังโยได้หยดโยมไหมบาดจากละโอ้สาธุสาธุหยิบเป๊ะใส่กันนี่หมุกหมอดสะอาดบาดใส่คอปปันนาในโจบนแบบควันริ้วสมเอาเย่ไอ้กาเทียนนาหน้าอยู่เวียนอย่าเราเชียดนั่งสมเอาคำเชียดบทคำปูเราไปขโมยตัวทำอะไรเธอเลยเราอ่านนั่งจังไรที่ทำหนึ่งไอ้รวมอยู่ด้วยคำเชียดบทเมียนบานโจมอดคำบทเปี๊ยคำปูเราไปขวานคำปัดบูอ๋อลิงรวมอยู่ด้วยมาตึกงอไปด้วยเย็นนึงอาธรรมะมันต้องสับเมื่อธรรมะมันต้องสาธุต้องดับมาเมื่อมันเจอสาธุสาธุด้วยตัวไอ้คำเจอระบบคำโปรระบายวันไหนขมิ้นโจลกับเปียมาขอไปรู้ได้นั่งโอ้ยปูจีนหมกหลับลงไอ้ใบเย็นคลาบิ้งตาเกจูนลอยต่ำเมินหรือแผลอัมพรไอ้เจนมา
sa thu con mình thi chun lui mai mơn con ơi xong ơi sợ trông mau bị mốc ơi hại giờ luôn sợ trông mau bị con ơi hại nhà liêng đừng ơi ô à chăng anh ta khỏi con ông con quát à liêng kỳ ngọt đừng ơi chăng ô lô vẫn ta khỏi con ông con quát mà liêng ngọt ơi hại lỗ đừng ơi cô ấy cuốn cuốn à mơn do nó và ta liền kháng ơi mơn prám ở bên đó chỉnh màu tuần nào chăng chăng ấy tham ăn chơi giờ đấy sẽ tạo kia liêng nè còn thay chứ sợ trâu mau bị mốc ao đồng luôn sợ trâu mau bị non ở khay giờ nung cru hay đau cho cru mau phong như thế đó phải còn là anh chỉ mò lia giờ lia giờ lia ô à na đá mà lia cái ngọc âu trong ao ruột dài nhưng chẳng chỉnh máu anh chặt chẳng yên bà tới ơi bùa mà và chẳng không biết nào ruột cao tới nhung chẳng phải đam một bên tha và nhà nó cứ chỉ ảo bút đó sầm khăn sầm rạp mình nung miền trọc sầm bát giang na cả đôi bờ sân ắt pa nhá bẹ lục mình hào thả bọc cồn đang chỉ nẹo ruộng đâu đập vào sào thế bùa tham mà đá thế nhung mình đưa ắt pa nhá nhiệt nhung đăng ấy tôi bay chỉ ban mưa và ban đông tung hay còn đâu ta ăn thả rái chẳng bền đấy nhiệt nhung mình đưa ắt pa nhá mình đưa ắt pa nhá nâng việc cao tới chất lục mà múc về trang ban ta mà múc tay về ắt miền pa nhá cơ ta ta thấu bài chạy vừa ấy sầm rạp khốn ấy sầm rạp cù sa sầm rạp sầm cùng chiết sầm rạp bằng vốn biết ắt kết cả lại nâng đi việc kết ta bất tử về trang ban khốn ấy mà lo hay ban trọp sầm ban đang hay bập bập à quay đài khóc à quay đài trâu cứ ắt ban vừa trâu sọt cái đấy tôi bay chỉ miền pa nhá có ai trả lời ban đấy pro sân ba nè đang ấy ắt pa nhá à nắng đôi dây ta pin nè để tiền rừng khay mùi nhật nhóm dây ta pin nè dây nắng một đôi dây này dây cha đào phơi nè ấy ta nó nắng đôi ta ra đây nhiều chẳng sai ta có bài school không đăng này nè cắt ca ấy hay miên cô này vì đạo đầy phong ăn miên cô này kia ăn miên cô này kia đây nhóm chặt đầy kia tăng pi cũng lo không bông ca hay màu côn mùi miên ấy hồ xí gáy bằng miên cáp tơ ô lụa rót là ngay đa tha này ngay mũi rốt cờ tê quạt đá tha là xa đầm chớn đâu có bay plau dây ta đang đào ra là ngay rốt cờ tê quạt đá là nát pi cứ tha chọn chui dây ta nắng bắn té tàu sông và anh dân sông ca này nhạt pi và anh đại chỉ sắc cả tê và đây sẽ đại tê và đà sông ạ này nhạt pi bre sông mặt bre ông bắp bắp để tê sông ạ này nhạt ao tu bồng cung khyom nâng ban ở ca chu dây ta nâng ở khoát miên thầy dây ta ná dây ta cặp ở lụ ra là ngay vô tăng bị ca hơi khám mê lô hốt đòi chạp bên này ở miên anh kia ra cặp ta ở lụ ra là ngay sao bà sạc cả tê vừa rí chỉ sạch đại tê vật đa và ấn triệp và ấn lục đăng đá đăng thắng dây ta vì nâng ọc môn đấy tuộc bây chìa rô cả tê vật đa anh tê chú dân ná có mình miên cao đá vô quát khám miên bón nó khám miên xâm phía bón ai khmer sầm pe bon ai khmer pa nhà che cất tiệt nhiệt nhôm mà đó là chân tứ ruột cơ tế và đa cái thằng ao tơ pre ông bạc bạc thì tế ạ này nhát nhôm của ông nằm chui ở dây ta nằm khai tôi trên nệm miền nội bàn và anh ta bà này anh cho người ở chết ở lâu chạm và đau mà chân lâu chui những ạ này nhát miền ấy nhôm dây ta pi nằm đa khổng đam chờ có bay plau à plau nó có bay đam chờ tế và đa nằm đau đó là ngay ấy tê và đa rút cả tê và đa nó kìa nó bế kê thì mất thôi chứ miệng mà đông nông lâu nâng sao bà chẳng rai giấy gì nó ngay nó lên đào phâu nó ta đào phâu xê với nhỏ tiền đâu nó ọt tiền đâu ọt bồn ọt xâm nà đó là bê lấy rút cả tê và đa cái đó chồng phâu nâng mà đá ta đào phâu nâng à chẳng thì mất đạo phâu nì mà đoàn mê nâng sao bà mà đào phâu nì tiền đâu khuyên là hốt cứ tôi cũng nâng cao nó dây nâng ta nâng à thma cao tốt ít tiền tuồng ngóp xóp tiếp chả chẳng chẳng mê nâng đó là pe hai ấy hả nhiệt nhiều máy vậy cát cát đó sao pa đi mất mẹ nó tạ lơp theo vào đói mà đông nữa nữa sao pa vậy ta thôi chung anh cái vô đông thmo mà tụt nâu đi nghe à mà nó ọt bài nhá đăng thà đăng mẹ tiết thà đông thmo vô tụt cục cháu bao đi tao nhung bao lấy xiêm đó là pe hai ấy hả mình cá đấy của vậy ta nó ở miền bài nhà rồi ọt chết cứ thả na thmo na mới ọt đăng mới nữa đó là pe hai ấy hay bây giờ sọt nó ăn được chứ ba pe này bây giờ sọt thả lâu dây ta ai nữa tàu tàu có miền nó tù nó mùi nữa tàu tàu có hay vô nó là mọi nè nà khơi ấy mình ăn chặt thiết nó nhiệt nhưng mà nó đuổi chứ ba pe giờ hết anh được khơi là ai được cro phong miền sầm ná này nhưng tàu thân là tàu có nó bị nhẹ dây ta tàu hiện một lúc nhiệt nhưng tàu bằng hai dịp phải
buồn cả lạc thèm chất lư nó cặp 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 tốt quá quá khơi mến nhôm mà lăng mía chứ cứ tu tập phần này dâng lên cỏ dương ấy dâng chơi lâu bà bàn hay ấy vô tục lư dâng cả đê chạm đoàn nghe thế vô chạm vô tâu vô ta vô tâu lư ta cái khơi như lâu nó còn thì lâu à lâu chạm hiện lửng ngất tích ở lời chê vậy anh cho đam bài cái nhóm hôn sân mà ai cái nhóm chạm miền đi miền ấy nhiều vậy hay ta nó cầm nứt on đôi khi của cầm nứt cầm nứt là bị bà ra chặt trong si khmê nhớ nữa sao bà ta nó còn cất tha mệt chờ đó na ai bà sân chị anh miền miền đi cái vô bà quân khmê nhà na cái vô ai này miền bên này hay lâu thêm mấy lâu sầm lấp gì nâng cho móc đạn tiệt ở gì nâng đào máu chuột ngoạp mà ai vậy nó còn cầm nứt đã có tiết gì nâng cha hay chom cha vậy nên cơ tham miệt phần này hả bàn ai nhớ tàu vô ở đây cũng lọt mấy nhà na coi vô đó miệt phần này hả lâu thơ mấy đặt bài đam bài đã lười thằng nào mồi ta đang gì ngọt mà giờ ta đang hiểu bài gì ngọt ngọt anh bàn miệt nắng tàu vô mấy nhà na vô anh ngọt và đầm miệt phần này hả chẳng bàn nẹt còng khá chà chà hay thơ khlu đi không mấy nữa à thà mà khơi trên Facebook có ngọt sai sai thơ anh đặt mạng cái gì anh nó bộ ngọt đồ dẹn nấu than tao một tầng đôi dạ nó than tê và đa tròn đi và mùi không bị tiền sắp bay mục là đúng chơi khám mà thế mà nó chơi khám mà kêu hổ xa lỗ thổ à khá hát thả anh nó xa nó à mà mình dây đó là không mấy nó thơ khôn thơ ấy xa tích ái lấy tôi học chiếc á mà thơ xây ra một tiền sắp bay mục tiền cho tiền là giặc vọc ngọt tiền cân miền đăng giấy ấy xây ra sẽ lị xịt xì ra bà hai sạch bà hai ấy chọn khu út mê nữa đôi mê của bay ấy chè say bà đầu chưa đi bạc lán bọc ngoạp ấy vẫn sọp ảm được chạm chòm chán hơn mình cây cục cái nét cây châu lỗ thô à ai học chiên chết chặt đấy nó sai có vẽ nữa mặc gì đã ô cây mà tham khơi cho ô khơi ọp tí là chăng chăng ấy bà nó ao tì nhai đông chăn đi vẫn ọp nó chăng chăng ấy bên nữa dù mà tham ấy hiện là thời chăng lên về rồi mà dù quất mình nữa đôi chồn bế ta khmer nó thật khmer tớ mà thơ khu nó bị xoam rung tí ai thì chắc nó bẹ ao ổ đôi nhôm đi bà nó ai nó bẹ ao sao vì lực liệt ai sai đôi mê cả bay ai mà chơi khmer thế ngon giờ chẳng hỏi lư khá miên nhăng na cái đó có thấu chơi cất khá đấy còn mà là biếp chẳng cho ông cha quê chẳng cái thay chồ với nhà năng cha thật cài kháo vẫn chờ rắc đôi khmer ấy sẽ chồ ra ok này chứ đi ai trời ai ôi nàng à anh ấy xoay nhau mà giờ bị xoay và miên buôn một hết anh nhôm chăm sắp mơ à mà nước mạng đang phải thấu xoay mùi nè xoay tìm mũi bị cao cháy xì tao chu lịch nôm à năng ba này thật mình khắc mình chẳng rụp cái mình chẳng chật xoay tì bí bị cao tầm nôn chú bằng hộp tao phải mà năng cái hào tao xoay bom chẳng mê này nhôm khmer khla khmer từ rúp khao với tay chở ra khnông nè chở ra khnông à cha tu mày nghe nè ngòa vơi bạch bê mo đấy nhôm cha bông nghe nè xoài tì pi nè pi khao mơ tao khmer nhá con này chở ra cái che cất à nghe cứ xoài long chan tha năng mong mến xoài khao thế nè nghe nè bạch mơ bạch ấy nhung bạch cha hai dòng mơ thấy xoài tì bay nè nè xoài tì bay sẽ là bởi toàn nè xoài tì bay mơ bị khao tao tầm nôn phải em nè đó là si vát chu lịch nôm xoài nâng biệt tung tay sẽ bỏ khao tay khăn ông miên tung mày nè mà nô khá là cha ta khao tê tài khăn ông mình chạc tê vô lấy cái này nữa ai chư miên ấy xong cô miên sao ai chư miên ấy ông đang có mến đấy, bằng tăng dịp bệ mùi nè ngọt ơi, xong xài nhôm can tù sạp đúng không rồi bàn tù sạp nó thực anh thọt lùi cho nó ngọt bò nó lỡ ai thọt sao anh mơm khơi thế, cái miếng phơm thế anh nhật nhôm mơ nè, mơ mơ vào màn nè thật thơ nhỉ, con cháu phải giặt đại chứ mình nè mờ chân ngàn áp bao gạt chính mờ chân nè vũ phê long chân tham bên đôi phê đông chân đi thế đông chân đi học sập nè sai sập nè mà long chân tha lại mà prau chun cáo
lại tê giống miền mà mơn của miền bông là tê tê cho mơ mà mơn của miền tê ban mà ngay lên pì mơn của miền anh cái hào tha superstar là ra là bấy nữa nhưng mà đôi lực âu sôi nó dần lục chạt mà thưa má hello thoại bùng cung và đây chủ quân long chân tha đó ra superstar nè lực âu sôi nó dần lục mơ thưa má đó mơ lục tham mơ lọ hốt mình sâu khan nè bộ lục lục bay nâu thay long chân tha có cù xăm đai nâu khmai dừng nâng vật ma mến nè lục bay còn nó cù xăm đai nhúng và còn là bà cháu mẹ nai kì nè đây chùi bì mòn đi tông mình đuôi tê ôn nà nhầm nà nì ít đã bay mát u chia mò tông mặc lô của bán nè chạy chọn lô đi với lòng nhìn thè nụ rồi mình đưa bà chùi bà bì mòn nhau bà chùi bà ca bà chùi nê cơ bà chùi bà ca xùm lọc nè hay à nụ quả mên bà chùi đai bà có phê vậy tao bà có phê mà mừng mong ta múc men tao còn là múc và chuối và hai mà thấy ở lại nước của mình rồi thử đường miên về đang sao chồng trình cũ đó về nghe nè nít prap vô tập bồn tê nhiệt nhôm put body sát sợi pro nghe nè gồm nước miên nao tiên đang bị sủng cung luôn chẳng bàn thà đang xoay tì bầy tùng kéo hàng khả nóng hộp tao chu lịch nồng chà khá chà ta kéo tay khả nóng ọt chà tì tới cái khơi nhà dụ học chưa nhá chạc lá nó bên chạc nào nấy đi chạc lá cái thằng dây dụ mà đấy học mùi ư khi mà sao mà là bài sắp bởi mục có đôi cái tròn bằng nhân mục họ thì dồn hãy tộc cháy ấy xùi chẳng hãy cháy ấy cháy lùi mơ nữa anh không biết áo tay anh không biết tay em bà xùi dây dụ mà anh học mùi ngọt khi mà là xài pi mà nhớ mà anh nhớ đằng thẹt cả sla cho ngon vậy anh chạy lui mán cảm ơn ôi vô đó bắt mũi của ở côn tâm ao chở ta sa học sau tâm ơn tiếng vô vô đó mến vô vô đó mến chạy phải ăn ao đó anh đang chặt châu vậy mà mặt thì clay chứ không miền ở đây miền bên bắc con tàu dài dài ấy thì anh gọi ba đi nó chặt sla nữa ở prom là tua score ca bên đây thay anh bị cha ấy chạy châu ở đây nó u được không bên kia bờ xa à kia bờ châu bao xì gió nó chèn châu đấy ở sau một luôn ấy làng thành ti bị phục lâu rồi nữa ấy xây nhà thằng mình ấy xây nhà anh mà cả đá lót miếng bên nào pi xoang khá được lòng thì bọt sải căng đi vẫn đây ấy chịu đấy khmer nhá một đi rịa tập pi đo ngay tao ơi khmer nhá nè bà bị đằng chân đầu xoay tì buôn pi cào tầm nong túng đỏ hộp tóc ai bàn này thay chặt la chặt chẳng ru cái hàng khăn ông cả chặt cứ chặt chết chặt cầm nứt rú cai cả cha chờ đặc hàng khăn ông cả cha anh đang bàn cha vật bà con ấy cha khla nó bảo ba tiết nhau mà cha về miền cha ăn tiết rồi miền cha khla rừng à cha mới tiết cái ao cha mấy nhân nhau cha khlang cha rừng hay cha khlang tiết à cha rừng nó cha ấy cha thanh nâu nấu cháy tôn đồ bê cha tao rừng anh đang chặt thân áo nhôm chứ tầm bơ có bài phân ông tầm máu à thân áo mà chặt sai cho đừng đúng không ấy chặt khăn nó cứ chặt tay ôi tập phát tay rồi đặt khăn được chặt khăn đó là anh đang để chặt tay nhớ mất ôi tập phát tay cho chặt đặt khăn miền ta mũi lên tu còn là đặt tay chồng và kênh lúc mai ai lên tu bay cái đáp tay đã anh chặt lang là bao nhiêu đó là chặt và cây nốt chặt trong chính tay lần lai ai có thắng ngày mà con nuôi ngày mà anh đã mà mặt tôi chọn cho bà con ngon nữa chẳng bàn thà anh chặt mình cao tê nhiệt nhiều cái lúc bài màu đó và thiên là bọt dương vinh đó nè đôi côn chào về nâng ruột nấu bà con đòi bà nhà xong nâng đẹp trai từng lai lâu xa xa ruột nấu bà con đòi bà nhà ruột nấu là biếm mạch miền lùi miền cả trọc xâm bạc chết thưa bọn đăng côn mai ừ chế thưa bọn ở tư cơ sở là ôi miệt nà bây đà để xa lạp chế sân cổ côn bọc côn chế sân cổ bóng côn chế sân cổ miệt là anh đang tự chía nét đà miền bà nhà nét đà ọt bà nhà miền xì đà anh ọt kết nét nà tầng ọt anh đang ọt bà nhà dây sân khai bởi nghề nhu nhưng mà nà chlòi bà kết bà man bà nè buộc mong người chờ nè hơi ai bà xù mình chế kết cơ xù đó hà sắp bôn nè tì hơi sống ạ nà mô tình đi สาธุสาธุสาธุปรุให้เนี่ยโยมปรุให้
nhìn nhớ sra ba này nè bạch nhà cư chia ca ru nơ đô bà sơ nhìn nhớ nà ru nơ bà có đôi bạch nhà nè chê đăng dần ná tái bà sân ba ọt miên côn ở thố nì dây ban tay nì dây ọt miên ở côn ở thố chê đăng dần ná có ọt miên bạch nhà sko bì ba bôn côn tốt bà giao dạc rô lò sô khám ấu có chia ca ru nơ ọt bà sơ tê nè bà con mà cha bọ sài hơi bà rùa con chào ngày nít bàn đăng con biệt à bảy đá nhân nhung thoát lư tới cái thà bịa mũi cái thà trẻ vị chia chi à hà trong này ai prạch nhá bồ cứ chi à vột nhân nhung thoát lư ấy nhôm tam sà la riêng thoát lư ấy nhân nhôm cái thà phía xa ông lê cái thà no lead is the food trong này vị chia cứ chi à hà Intelligence is a weapon. Chồng này ai prajna cứ chia à vột. Panya nó cứ ca skol bị bôn ba con tốt và do giặc đỏ lò xo khám ấu. Cứ chia à vột đo bà sao được khăn ông lột đi. Cáp chá nâu ốp bà sạc tình lấy. Đại ca lăng chồng cuộc dân đôi chia lô gà cha mua nhìn nhóm quát. Bà cài ôi bố à. Bà cài ôi bố bà cài ôi ấy quát chết cháu hình tế. Ca á nụ vọt rồi bọc quát ọt ban lò. Thầm màu sọc sài chẳng đất khơi nhà cha mũi cót. Cót chênh bì vọt chẳng cót chi mật tô à cả cha mũi nhiệt nhôm hơi. Cót khlát bởi lý cháp bẹo mũi sọ vạt thập hiệp. Nhiệt nhôm sài cán lư á nhôm. Ê mẹ mình chá ơi. Lư ấy. Tập bê cót. Cót chi mật tô cót bẹo mũi sọ vạt thập hiệp khlát bởi lý cháp. Chạy đòn lấy lô cả cha nâng nghĩa kể lấy khơi sài xa án nhôm ọt bàn mơ phá lử. Sắp ta thật lệ tức sạc khá đúng. Thật lệ tức sạc. Nhiệt nhóm bình ngọp à mua sổ vạt tập hiếm nâng. À kê ca phía ta lơ cốt. Lên quát thật lệ tức sạc. Chú lụa cho ngọp nhiệt nhóm mơ. Tớ bật tu à mua sổ vạt tập hiếm. Anh bị chú lụa thật cho ngọp. Lớ vô ta mơ sạch sạc. Là cha tam sọc sạc. Thật lệ tức sạc nhiệt nhóm. Bố bình ngọp con. Ấy lớn nhóm cả ná nực hơi mùi tiệt. Nhi muôn bỏ sài khlấy khlấy thì nế. Bê lướng chật mà màu ngấy. Bọn ta bồn lư nực nông lông ní miền buồn. Tì muối chăn tìa bà phía bồn lư nây bà chăn. Tì bì xô rì giá bà phía bồn lư nây bà tịch. Tì bây ạ kì bà phía bồn lư nây phương ạ kì. Đôi chìa phương bùl mát kì hào tha ạ kì bà phía. Chồng nay tì buồn bà nhà bà phía bồn lư nây bà nhà. Bà con mê chá lông chăn thà. Bồn lư miên buôn bà ca nế à ta bà con mà chá. Dốc bồn lư mùi na chia bồn lư đo bà sà. Tì muối bồn lư bà chán. Tì bì bồn lư bà tết. Tì bấy bồn lư phương à kì xả ní. Tì buôn bồn lư bà nhà. Ta bồn lư mùi na chia bồn lư đo ọc chà. Xông vị sạch chả ní. À nô mô tà ní. Thế chờ đông chân ní chờ xù kì chẳng hề bà kì xù vĩnh chlòi rùi ấy mà ta. Nhìn nhóm chọn ở thầm mà xua đông chân đi vậy nhé. Chọn ấy chọn của màn nét lược đầy mới. Lược gọi ơ mới. Chọn của màn nét. Ôi nhóm chắc bọn này càn chương đông chân đi vậy. Và cái xua bài bằng đài là riêng xua đó. Cả nát xua tập bằng này. Ấy chlòi bàn bà màn cà vô đây. Môn nâng cà nà chlòi xâm lùa bà ông. Đư tù vinh màn bàn bà ông. Đấy bà mình đưa ạch bàn này nhồm bày riêng được rồi. Bịa chá lô bồ thà. Bần nẹ thà nó ngọt bát á nâng. Kê thà bùa lô. Cắt thoai bè ọ hời. Chọn tăng thà ta mà hà đông chàn ni. Nâng bùa lô nâng cắt thoai. Cắt thoai bè ọt rư kò mần nà mạch nhồm. Cắt rư co mình cắt. Lời cả lời năng mạnh tích. Lời ở trâu. À năng tội rương. Rương con xây muối. Mà đài năng prap con. Prap con của mông con năng thả lô cắt ở hơi. Lô tờ buộc nông bột sạc sạ. Hay chạy đoàn ấy lô lăng tờ cam chả đào tiết nẹ sọc. Nhật nhóm. Ây lô bẹ lì ô ớt bê lăng cam chả đá. Tô bê chẳng con xây nóng viên nó ả kram nâng ạ. Cả lấy tôi mở khơi lô ớt bẹ lì ô. Ây tôi xua mai.
mai thao lột bù hói mai cắt thoải bề ông mai ót ót thơi cắt chân ót thơi cắt chân ót tê câu nói bịa ta cắt thoải bề nâng cứ cắt bờ bám nhiệt nhóm cắt bậc kê xa cắt sọ cắt cái chỗ cắt phục ngoặt phục chữ ca nâng à nâng cái hào thá cắt thoải bề lột bù hói miên sọ tía đấy nhiệt nhóm nhiệt nhóm anh nó cắt sọ cắt cái chỗ cắt phục ngót phục chỉ ca nên cái hào ta cắt thoải bia rồi cả cắt bờ bám đa mà hà lòng chẳng tha xôm đi muôn tô tua ở à, tàn hồi khlua nê ôn nên cái kết ta kê hồi khlua nữa nè nè cắt năng trâu ha nhật nhôm đại cha cha tha ta kê bù lô cắt thoải bia hơi nè กัดสอกกัดปุกหมอดกัดปุกจังกากัดเจ็ดปีสายจังกากัดเจ็ดปีเตี้ยสมบัยเนี่ยกัดเจ็ดปีเนียงกัดเจ็ดปีจังนะตายอาถ่องกัดใส่นุอาธมามันดังเตะโยมปุบสันจิโลกัดเหม็นตัดคลาเหม็นสักบานกะละใครลือเพลงกาเตะไอ้มหาดงจันนี้นั่งดังอ่ะไม่ได้หนุ่มอาธมาจังสู่มวยเตี้ยปนสู่มวยเตี้ยนี่สู่อะไรบีบกระหายท่าเปียขนมโทมาดองไงไอ้มหาดงจันนี้ชลายบานประมาณกี่โยได้เปียมุ้ยเนี่ยปลายจังไล่โลกโปลถาทลาอดตึกทงวนอดหลีซีอดหมอดซีตามมาจมือเนาะลาอดตึกงอนอดลีซีอดมอดดาอดจึงพลืออดเมียนเพิงขดาวอดเมียนใสอานังใสกีมหาดงจันนีสมนิมนต์ฉลอยอานังจังไอ้นาสมนิมนต์เฉลี่ยโอ้งอไว้โยมซีทอยเนี่ยสลับตึกตีปีโยมสวมดองมุ้ยอะทลาออดตึกอันนั้งใส่เกสมนิมนต์ฉลอยทลาออดตึกทอมาดาแต่ยังเมื่อเคยทลาตายจากเมียนตึกก็น้อยเย็นโยมตายเนี่ยปลายยังจองตรองแต่เปียแต่ทลาออดตึกนั้นคือสมดาวยกสัตย์ที่ปลายแต่กาเชื้อคือจัดระบบยังเชียร์ทลาสมดาวยกสัตย์ที่ตึกจัดโดยเชียร์ทลาสมนิมนต์เชียร์ก็มคลังบอกกี่ได้เว้ยบอกอัดตะมวยนะไงอัดเห็นเตี้ยเลยมวยเตี้ยเอ้ยดวงจันทร์ดีคลายงอกยงเนี่ยทลาอัดตึกลงทาสัตเทสัตเทกีปลายติเชียร์ทลาอย่าเล่นเยอะโยมทลาอัดตึกจัดงวนอัดลีนังใส่กี่เราสูปีนังตกประมาณติดจำด่าใส่บาดเจ็บส่งนิมนต์ฉลอยงวนอัดลีทองมาดาแต่ยังลีเบียดงวนนะมันจังโยมต่อแต่ลีลีตึกลีออลีกอลลีเอาไว้กรุบยางแต่งวนอดลีอดเมียนไอลีตายเบียดงวนเปียแต่งวนอดลีนี่คือสมดาวโยมนั่งปัญจกะโปลคือขันพรำรูปเวทนาสัญญาสองข้าวิญญาณยันโยมรอไงดาวเตือนาไอโยรูปเตือนจมวยเมนหรือมันเมนยันโยมไอ้ทงวนเนี่ยรูปนั่งทงวนเนี่ยปู่อาจยังทงวนนอนโยเตอจะมวยตั้งไปเลียมมั่วตั้งไปตึกโนมตึกไอ้โมดเหลี่ยมมั่วเบียดทงวนแม่นตายอดลีสมดาวโยโปลคือปัญจคันตึงพรำเมียนรูปเจ้าดาวเตอแต่นาทงวนเจียเพียระดอทงวนคันพรำนั่นคือเจียเพียระดอทงวนนับประกันมาจากลงจันท่าสมดาวโยคันพรำคือทงวนอดลีไอ้สายจูบขณีเตี้ยนู่ขาดกระดาลจังจำสายเตี้ยแล้วนะเตี้ยเนาะบอกสายสมนุกขยมกันนะเส้นเตี้ยนะม้วนชะลาอีเส้นน่ะไอ้เล็กชกชะลาอีเส้นนะตามปัดดงจันนีคลายอะไรไอ้เลยเกรย์เลยโยมกันเนี่ยเราเตรียมมาหายนะทลาอัดตึกงอนอัดลีหายใหญ่ปีนังหอยครัวน่ะซีอัดหมอดเตรียมมาหายดาวอัดจึงพลืออดเมียนเพลิงขดาวอดเมียนใส่เตรียมมาหอยใส่ยังดังอับบาดเจอไงนาวกอลสเปียนเผยพนู่นใส่ยังมองใบเหยียดโยงนางลียองพัดสเปียนเผยพนู่นอืม
thôi đôi kìm đóng nàng à phần lư miền buồn quan tai phần lư đại ở cha nó nhiệt nhôm phần lư ấy cái ở cha chẳng kế nạp thế bành nhá sầm á ạc hìa phần lư ở quay ở sầm á nàng bành nhá mần miền lao lư ọt lương nâng nhưng mà nay sầm á mùi tiết ở việt thấu và sai bạch xu lại nâng lư ọt miền lương nâng cứ bành nhá đè tôi bay chỉ phần ấy ăn ngất giang na cả đói ta bờ sân chỉ bành nhá còn nâng chliêu chliêu bành nhá nâng anh chlát vây cứ mà nụ nâng đâu thì chlát ở đây à nâng đôi nẹ khla kì dây thà thma là thma mình dây ụt luôn ấy phần nhiệt nhôm khá còn tha cả thà lộn nó chlát ấy chlát mấy cả thà chắc ạ riêng bàn tay chứ bà tam sẽ đạp tay chlát à thma thà à thma bà mà sâu chlát bà má nế bà nó khỏi nạp sóc khu có ba mặc lô của la đôi khnê đấy mà nư đông chăn ấy cái chê ô à xò xa ôm lê ấy nè ô khlắng ấy nhung vô hà xa sạp ấy cua xòm đấy ta bảo bằng mùi lòng chăn thá mên ấy xì phôi đây nè thế nế chẳng bàn tha lục chết ta lục ọt bật sóp ta lòng chăn thá mà sâu chết ta bật sóp chẳng vô hà về khâu khnê chẳng lại nhận nhung đam bụi về khâu khnê đông chăn ấy đam bụi mà cặp à thàm anh ấy đam bụi là mốt khinh khâu khnê đấy là mốt cọp về sruôi mà cạ cọp về nhẹ nhai chẳng nên nhiệt nhôm khâu khnê vậy chẳng ạ chẳng bàn tham mà nuôi dưỡng chơi tha ở đội nhạc là cái thằng chung lộn ấy bu chơi đăng chở cho lộn ấy bu ở chơi mấy đôi khnê à, miền nhôm mùi tiêu cái thằng lộn nó bu mà pi cho lắm á ở chơi tê cho lắm hay bàn là sôn muốn ở lộn nó bu bàn là pi cho lắm cái chơi tê mấy đôi khnê nhiệt nhôm xong bè lộn ta sôn muốn có khâu khnê lộn khác sôn bay buôn mế pram mướn lộn khác sôn đọc mê chiếc mà mướn pram khơi bà khâu khnê chứ nó bị mà cha bọn khmê hà đi thám bà tia dây nà mình bà tia dây gầm nành nắng sò bị bức gì đó là nghe dây vấn đó thầm mà đà nó nhiệt nhôm chẳng phần lưu bánh nhá cứ khlăng chân kê tầm ơ nhiệt nhôm ná xong bà nhiệt nhôm bà xây tầm ơ khní mên bánh nhá trẻ đi bì chà rà nà đăng hai lò đăng hai đặc rõ hay dô là khôn miệt đà bây đài bàn cho bà lò nhiệt nhôm xong chìa mà nô lò xong chìa côn đài lò nhiệt nhôm mà mong hơi ạ nó mô tầm đi thua tê xa nà bà cho bà nè nhiệt nhôm xong rung tam phê vừa liêm mân bà to tia tê nhiệt nhôm bồn nhẹ mơ cho ra nó khlăng à nè lâu nít xong bà mai bà môn bọn gò xoal bà kênh lúc bà chắc của bà ông chung bọn nhiệt nhôm bút bò đi sát sợi bọc nè con cháu khúc nìa dây ta thằng ọc nìa đang không nâng cao bà tế xong bàn bọn bàn gò xoal smile nìa để con bì thò mặt tiền nít ná ạ nà mô tà nìa ạ nà mô tà nìa bọn ạ nà mô tà nìa kai chô rung xâm tay anh thay mà thô tế xin á xa nà mọt thật chóp trâm mong bùm bay mập hì bùn nè tì giúp bà nè anh ế văn ยังสันตาสัญญาณเกตังปัญญาพลังไม่หังสัมเปเปียกีเปวันตุเตเยตังเกตังนังปัญญาพลังมะเยเยจัตตันตนาเจียนันเตเตเวียกันตวานิเวตยงสัมเปโลกัมมะเยสันตา
tơ ca mẹ này nhàng bôi chân nàng sắp bê lẹp hoàn tộc mẹ mẹ chê ta xa tê.